Hai teman-teman, welcome back to my channel. Anak lagi batuk, jangan cemas bun, yuk buati ramuan obat herbal saja. Cukup hanya 3 bahan saja. 2 sendok makan bubuk cengkeh, 1/4 sendok teh garam kasar, 3 tangkai kemangi. Untuk cengkehnya ini boleh yang bubuk atau yang biasa ya. Jangan lupa dicuci kemanginya. Air 1 liter. Masukkan semua bahan. Kemangi, garam kasar, dan cengkeh, aduk-aduk rata. Habis itu masak dengan benar-benar mendidih airnya. Setelah mendidih, matikan kompor dan didinginkan. Setelah dingin, saring ampasnya di saat mau minum saja ya. Minumnya harus rutin ya, 1 liter 1 hari, atau jika habis masak lagi, anak saya cukup hanya 2 hari sembuh dari batuknya. Asal jangan makan goreng-gorengan ya bun, pantengin. Obat batuk herbal buatan mama. Rasanya pahit tapi segar. Mantap. Sehat-sehat selalu semuanya. Terima kasih dan sarangeo. Selamat mencoba.